gobeithio bod chi'n iawn. Da ni wedi gwneud shakers heddiw, hefo tybiau, hefo top yn nhw. Os ydych chi ffeindio rhyw fath o dwb, hefo top yn yr ail gylchyd plastig. Be da ni'n gwneud? Wel, o'n i wedi mynd i yr archfarchnad i Tesco's i brynu reis, ond does na'n lot o reis i fod ar gael yn ddiweddar, so dwi wedi cael lentils coch. Ond i'n meddwl, so mae'n swnio'n ddiddorol, so beth ni'n siarad wedi rhoi hynna yn ofalus heb yn neud mes. I mewn... Oh no. Dipyn bach o hynna i mewn. Yn fanna. Hwn ar ei ben o. Clirio'r llanest. Gwch chi mam neu dad yn hynna, gwch. Bach o selotep. Dwi'n gwneud yn siŵr bod y top ddim yn dod i ffwr. Ta, dyn ni'n chwarae fo. Dyn ni'n lotep rhwng y top fel ar y gofn. Dyna ni, lyflu. Os ydych chi wedi gwneud dybiau, fydwch chi'n gwneud dau. Ie, mae un dwi'n gwneud yn barod. Ni ddau o hynna. Ac i ffeindio sbectol sgwirion os ydych chi gari. Het sgwirion, fatha fi. Fydwch chi'n music ymlaen. Here we go. Da i'w chi! Dan tro nesaf!